Diyos marahay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode dan sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, misa antisipada sa ikaanom na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Ang mga intensyones po, yun ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot ni Bong and Jing Gapayaw and family, Mr. and Mrs. Freddy Bartilet, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Mendoza family, Don, May, and Owen, for the gift of life of Dinah Castrell, Twinkle, Hamila, for her birthday, dolot ni Aileen, Hamila, and family, for passing the March 2025 licensure examination for teachers, dolot ni Sunny Lanon and Winilyn Belgar, for passing the BU College exam, dolot ni John Luis Orozco, for passing the March 2025 licensure examination for teachers, dolot ni Irvi Ace Lunar, for passing the LET 2025, dolot ni Sheila May Mejeliano and Mejeliano family. Mga special na intensyon, dolot ni Maria Irish Clyde Locenario, to pass the licensure exam for certified public accountants this May 2025, dolot ni Angeline Joy Consina. Para man sa special na kahagadan, dolot ni Jonah May Yanson. For safe travel, dolot ni Jeline Aidona Arevalo. For safe travel, dolot ni Maria Gallardo Palayo and family.
for successful CPA licensure exam of BU board takers. Dulot ni Ian Naag, asin para man sa special na kahagadan, dulot ni kan Mendoza family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Efren, dulot ni Eva Flores and family. Kay Celeste, dulot ni Gemma Asignacion. Kay Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family. Kay Eric, dulot kan Agripa family. Kay Maria, dulot ni Jinky Paya. For All Souls, dulot ni Don, May, and Owen.